Anh hay làm sụp phino na rok jatana na ni channel kakaya na rok jatana kaham no tong pai na hinai inki ang mo kaham no tongo tabuk inki tini gangke ang o plastic waya ni bag snamani funugo no handle snamani funugo inki yang wo tai je bego khum snamai remani o jaga o berjak nai bag ni i o khum snamani waisa funuk jaya kongki ba tini nong no khum snamani bo funugo risuan hanai ne funugoi tongo ta do. Ga wire kaisa rasui na di hano norok nana hingke ba 9 feet rok ke pangnai mano khum bisi kotor khlainai khlai abo nongni porosi be kotor hingke ba khumbo kotor kheno ridi hingke beg chikon hingke ba khumbo kisa chikon kheno rokhe enggoja hingke ang tabuk swnamoi tongo ulta tui mahaike dul dita mane khum swnamnani bo design hingke ekdom easy do getai alada khum swnamani design rok norok naina muchungka hingke comment kaisa di tini hingke tango kaisa no funugo hingke nainai di bising tui yang tui hingke yang ukuluk tui mo tui dawai nai yang saka titi khlai ko maike redi kuthuk side no je waya ni kuthuk korida o kuthuk no hingke saka tui redi tai ko maike milip tui ta redi ta bag rap puro hingke to chungo kuthuk no bising tui si dai rohoro hingke tabuk hingka hingke khum rap puro hingke milip no se bising tui hingke o je kuthuk kuthuk no hingke saka tui ro ta hingke tabuk ang omono pura guri oi nai do haike mang pura guri nai puila o je ang puila o jaga o rap puro je jaga tikhlai tihio asuk jora pura rabai thangnai do mote haike mangno phul pura nai di. Hingke nainai di ko ang khum rap bai kha khum se hingke ba taise white color hingke ba ekdom hingke khum hai nangoi tongo ta mwchangui tongo ta hingke norok bo mane rapna rengya korok hingke mahaike rabai nai di hingke tebo alada design rok norok rapnani muchungkha hingke ano comment kaisa di ta ang nongno phwrwngui rwano hingke mono tabuk rabai topai khe haifano bag o thepanani baike thepanai nongno bag o bo thepai phunugui rwano iko nainai di bag o omo haike puila rui nari do buduk o handle korida handle ni yang kwchar bai yang kwchar rui nadi aboni pore o hingka hingke koro ang bising tui dadi ta o jaga o to mane thepawui rwna nangnai bwla attach khai rwna nangnai bwla hingke yang tui bising tui eke dadi kaisa iko kiaoro romani pore o hingke yang tui je khum ni ukuluk tui tihai di do gisa sijaya jat tui tuhai di ta yang maike wire kariwui tufainai o bising tui dadi
Tabo makrija kepla jagawa iyo matui dawinai center tui yang bising tui dawinai taisa sotonoi mane kasanani bagui tangmado kasanani bagui siam te maru utaro haino tori rika ke kasaglak bla iko nainai di yang tui i matui mane nor gisi sijaya jat kheri ta nukjaya jat tui ukluk tui jate nukjai yangi tongnai jat khlainai. Gang kaisa bai to kasaglak bla haini bagui nai yang tui teboroi tongo gi betlai rok kebo tai tongoi tangnai do o je buduk bai khep mani puro khewai manglak haini bagui nai kisa 2 din ta rok rokhe nongoi tango ta keko tai chingoi tongka o jagao ko nainai di tabo hingke kwrak ung tongkha mo. Tini bagui amsukno.